Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkeda memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Ya, Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iya ko to mabbicara ampe de nagaccau'i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancaji Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro pemeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamana Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi idi natu nabi, nabitta nabi paccappureng, tapi alena tona messengi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tania acappureng sisengi, siseng mega sisengi." Namakiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengi lolongeng. Tapi nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, nabitta nabi pammulangi ri hakikie, naiyakia paccappurangi ri lahirengnge. Nasaba nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya eppaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi, makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat, mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro itu na katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu, bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccoki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa makega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama, purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama manatokko sampajanna. Taggoncing allo moga ro motoro, pedde moga ro komporo e, pura moga ro, ilaca moga ro tangnga aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mamaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mamaulu. Gurutta Saada mamaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mamaulu. Gurutta Malik Belawa mamaulu. Gurutta Kalibone mamaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitaui narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabbarasanji jolo. Melo immampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupu'e, magi na maderri masalah? Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama'i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama'i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nisseng maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. De nisseng buraiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta, aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tennia menyembuhkan. Pak, tennia tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau, sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tennia Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Ya, Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu iya tu lasa de to nisseng te, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecceki na mapeddi maga modele na peddi e, namu iya tu de to nisseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasappa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi la napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli-tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engka na mabbinta-binta maridi, mega makkada malaika na kapang, ya puang na kapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawanni, pada ko engka CCTV, makkada naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwiangi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkada kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa tau tuli maringerra, de, tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa. Magai? Nasaba tau mappuasa nakkatennini wae rinungnge, nakkatenni beppae. Tapi iyako de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tia ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pannebe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa'na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Yako makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette pala'na. Yako makkeda mango langsung nangawi agaganna tae. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokkoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anak tetap passikola agamai. Tetap passikola agamai. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengi, na manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate, ko iyanatu namassu, natania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaikku de wappau-pau wala taissa maneng salatta. Ajana namega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tamateppe. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae maga, na idi matoje rekeng lewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Ka tuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami aya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisangnge mallao lisu. Pura sisala toba, sisala si toba, sisala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la najamasi nasalla. Purani utobakang sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najamasi tu matu. Apalagi ko ma-Facebook, oh, degaga. Purani akkeda astagfirullah, salaka ro pale. Isenna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata, makkalimommo, ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Jadi apa jenne lega, iya aman. Ya, makanya lempu itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tini, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau makalai majjenne itu. Ya usahakan naccuriki jenne matteru supaya najagaki malaika. Nappa dibongka jenne na itu deni tipu. Iya, iya bongka itu, aga senna jero? Pahipnotis. Iya bongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala nappa nadapi masigi. Apa ciddimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malalang, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malalang. Tette 2 mopi nasalai bolana lao massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa aide? Kama pite to luppa. Namu iyaro tuli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai, sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kassi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalakmi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagi gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2000, nadapi Jumat pemangnge, yelliang sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2000? Weddinni buka serba 2000. Loni tekko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasu mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa de gaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya papasalai pemerintah itu, ya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Ya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De na ga sogo. Kan makkira to. Iya, makkeda woi massogo ustaz. Na mega mi mattarima. Coba seandainya masyarakat menolak itu pemberian, makkeda aja na mancaji caleg po matu mabbangung, mancaji anggota dewan po mabbangung, manyameng, Pak. Mai, makko aga? Aja tasaka. Namo aja ustaz mega to tarima. Kapang. Iya, ngurusu masigi, ay, aja. Ya ko engka caleg tapoda bani, ada bangun kampung. Ini penting saya sampaikan. Pemimpin itu memang harus begitu. Jadi aja tasisala-sala gara-gara caleg, apalagi mangkoko apa. Apa iya ko caleg ke DPRD mani, manrasaki ko tania sappota anggotata. Sibatta massikola. Tappa massiji maneng itu, asang halo cappo, padahal ero nengka nagora. Itu gare. Muba maneng itu makokoe. Jadi gaga. Tapi iya ko ciaki bingung magampang. Cukup istikharah. Assempajang sunna istikharah ki minta petunjuk. Ya ko engka yalengi, iyaro tatoddo. Matu ko sori monri taneki, manero mutoddo? Saya sudah minta petunjuk dalam sholat. Dena malampe pakkutanana. Yo poko makkeda manero mutoddo? Anggotaku, tajengi jolo anggotamu. Toma pasilolongang. Itu, Pak. Tasa kami pertanggungjawabanna lino tu maka rejji, Pak, ko sori monri. Pemimpin itu jangan lihat dari depannya. Mendapat jabatan, mendapat gaji, mendapat fasilitas. Itu bagian depannya, tapi ingat bagian belakangnya. Di hari kemudian, tidak akan masuk surga seseorang kecuali tidak boleh mengangkat kakinya selangkah bergeser, kecuali ditanya semua, "Dari mana kau gunakan harta yang kau miliki? Dan hidupmu kau abdikan untuk apa?" Aja na iyaro bayolona tita. Makanya itu, Pak, jabatannya bahaya ladde. Apa mega apa tu tau tuli mala jabatan, kasi jabatan punggawa si, kasi nala si, penasehat si, obe. Ega paga. Lebbi 30 SK okko bolana tapi de kana jama. De to gaga ko Penrang, de gaga, de gaga. Iya, penting mapparingerrang ya. Iya. Kemudian, upasengi, usahakan banyak bersedekah. Tapi gai massidekka. Magai? Nasaba yang bisa meredam murka Allah itu hanya sedekah. Nappa nia ko meki asa tau kanja, Pak, abessa bawanni. Iya ko engka passempajang na masekke, de nakkeda tu te tau kanja. Makkedami tau passempajang tapi keddi patu. Nah, itu. Tette engka maccu itu keddi patu. Iya. Tapi namo de napassempajang te ko mabessai, tuli makkeda te we kanja payanu tu. Iya, itu kere. Jadi ya ko meki yangga tau kanja okko tauwe abessaki. Sidekkaki. Nappani aja tatajeng aleta sogi. Maka apa tega to naseto aku ya sogi pada lanu hais. Lawassumbanga, ih, pajaipa. Ya ko engka tau masekke kasiasi ya ko sogi makeddi. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukkuruki cedde maladdapi ko maegai. Makanya upasengi, ini wasiat ulama kita. Iya ko tau kasiasi massumbang, de nulle tau sogi e kalai sumbanganna tau kasiasi, Pak. Siaga standarna dina tau sogi kira-kira makkedaki 100 juta. Iya ko tau kasiasi siaga standarna dina makkeda 10.000. Iya ko engka dina tau kasiasi 10.000 nassumbangangi ko masigi 5.000, berarti 50% duina nabbereng. Iya ko engka tau sogi 100 juta dina ko bangnge tasuro gare mabberengngi 50%. Berarti 50 juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Gare. Pada-pada persenna, makanya sakka itu hitung persen, bukan hitung nilai. Engka dimu 1 miliar, tetap 2,5% dari 1 miliar. Engka dimu 100 miliar, tetap 2,5% dari situ. Engka dimu 1 triliun, tetap 2,5%. Tidak berubah persennya. Iya ko engka tau kasiasi 10.000 dina nassumbang 5.000, berarti 50% duina nabbereng. Narekko engka tau sogi, iya ko 100 juta dina namelo maccuri tau kasiasio nasumbanganna, 50 pa juta nassumbangeng nappa wedding padero 5.000. Itu hebatnya orang miskin. Makanya illau dongi takasiasi matteru. Ko meloki malellung appalang. Makanya harta itu disebut fitnah. Karena di situ. Makanya aja tatajeng aleta sogi. Ya nengka tau, Pak, apalagi ko tau kasiasi biasa nengka dina 10 mi sabbu nasa. Ala mana bawang ni, de to sekadau goreng itu. Ya tomi tu, 100% waramparanna nabbereng. Tau sogi 1 miliar dina nakkada ala mana bawang mi naturungi pusat. Makanya dermawanlah di waktu engkau miskin, karena di saat itu kau tidak bisa mengalahkan lagi di saat engkau kaya. Iya. Talomo iya memang ri wettu macipita. Iya nengka tapole accedde, iya di paggalungnge nengka tapole accedde. Meki no galungnge, apa jetta memang ijo ko Puang Allah Ta'ala. Aja tattana bawang, aja taggugu bawang. Tapodang kada, "E Puang, dalle halala'mu rennuangnge. Tapassalamakanga Puang, nengka wedding upake mabbangung masigi, nengka wedding upake bantui padakku rupa tau. Nengka wedding padecengi passikola wija-wijakku Puang." Millau dong iya tu gagai makkeda, "We, yakkegunanga matu ko menre ka e." Yo, poko makkeda mai tana bejang ke kamajara cicilang oto. Ega. Oli cicilang apa aja je makokko ate mage je na maka galak macicil. Tapi de to nakko to penrange di. Hah? Bah. Aja tamasessa. Sebenarnya kita ini, Pak, banyak barang mati. Mega ladde anu masola yappunnai. Yasengnge anu masola deni pakkeguna. Ibu-ibu melli penne ta 10 losi, asenna maneng minoki, hajjanu, hajjanu, hajjanu. Kenri taro, okki laleng lamarie. Penne ballo, monri lamari, yako memmanre, penne palastik. Iya motu penne na toli kaddikangnge toli napake. Engka lalo apenne cuppe-cuppe ni banrena toli iya mopa ro napake, padahal engkai pennena 10 losi okki laleng lamarie maka ballo. Tegere. Cere, cere karistal. Minimal 1 juta. Lai jeje mappammulai marajae gangka madannie. De nengka nipake. Iya motu pennoe osi toli napake. Sabboi cerena nabawa lo pasae natempele, yowe. Kunru paga. Makko toga tau penrange. Sirupa lasa tu pale. Iye. Awe, tapake pakeatta, Bu. Tapake iyaro bara-baratta. 40 essona tu de nipake kala minta pertanggungjawaban di yaumil akhir. Waju-waju makkoto, de na me paja melli waju-waju, penno lamarinna. Toli iya motu dastarna toli napake. Engka pa bahaya, melli sali sapa maka soli napake malleppe. Pura malleppe tauwe napakanjaki leppina napabbiringngi. Nappa sali sapa kaddikenna napake massempajang parellu. Iya lepperengnge sempajang sunna. Makkoto ka to Penrange. Maega-ega tongeng lasatta tu seddi, Bu. Pakaian jangan terlalu banyak. Tabbagiangengngi wajujutta, Bu, tassidekkangngi. Maega waju-waju tu biasa de nirisseng makkeda langkape wajujukku makko, apalagi ko waju saragang. Tacciceng maneng mi napake. Pa engka metto dosana makkunrai tu depa na baju-waju na madosa. Yakko me pake wajunna nasa makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Iya tu aroane we de nengka najampangi tu makkeda-makkedana tau we maga ai tannia urusanna. Makanya aroane maderri 7 tau jasa'na de natolaiwi. Kalalo aroane pajjasa'na napake kawing, napake pabbottingi anakna. 22 taung napake wajujunna de natolai, makkunrai de namejaji. Oh. Kalalo majelis taklim mapeddi ulu sappa pajai apa depa naleppa sarojaina nengka simejai. Tania to tau Penrangero, tania to komi mero, komi mero. Makanya marepa tu acara mappa, maka de ko meki among amang okko kampongnge, meki amang okko desata, amang okko pabbanuae, magampang. Cidi basipa'na Nabitta tala. Aja tasussai padatta rupa tau, amang kampongnge. De'ga jamanna pak polisina. Apalagi TNI, monro bawang ko kantoro'na. Pak desa mamma tinrona. Iyaro bawang, aja tasussai padatta rupa tau. Iyaro bawang. Iyanatu sipa'na Nabitta, yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya ko engka gaga lomoiyangngi padatta rupa tau. Iya. Oh, maka nyameng, Pak. Ko mancaji mangi alomoki, aja na malampe bacana. Lago-lago tenri nuttuna tena tuli engka mopa aqimis sholata li dulu. Wah. Kagi Pu Imang. Iya, aja na malampe. Na Nabitta makkada, iya ko mancaji makko paponco-poncoki bacamu. Nasaba maddupa-dupa tau maccio ko tu, engka tau jamba-jamba, engka tau mapeddi wettang. Iya, engka tau mai pangonroang, engka tau engkai tamunna, maka garupanna. Engka tau more-ore, engka tau bolokang, engka tau mapeddi ulu, engka tau maseka, maega rupanna, Pak. De nasirupa mi tolo mabbere jama. Magi nakkoro Nabitta nakkada pendekkan bacaan. De namelo Nabitta ko sempajangnge mancaji sussa lokko umma'na. Itu hebatnya Rasulullah. Jangan menjadi beban. Tongengngi nassuroangang abbere jama ko, loki mabbere jama, aggangkuleangengngi, nappai podangngi imangnge. Iyaro tau engka lo mabbere jama, aja musussai pappeneddinna. Jangan terlalu lama. Iya ko massempajang cadiddi ko, iko mania, Pak, de to gaga tau mutajeng. Mappattaje, meki malampe, malampe. Makanya Nabitta ko massempajang cadiddi, Suratul Baqarah napalettu. Iyo, pokoi matta meppa serattui Suratul Baqarah, cadde mana jamana. Iya. Tapi iya ko imam makanja tajwidna, Pak, makanja bacana, namo malampe manyametto. Iya mi ko mi merru-merru tona, imam madodo tona, ai de gaga. Anak-anak maka rukka de, masigi maka pella. Karpe mabbau kalelleang de gaga. Yo po masigi ta ini luar biasa. Mangaseni magani. Tapi engka to tu kekuranganna masigi ko engka asena. Magampang te matinro. Ko to makkatobba juma nappai makkada, "Alhamdulillah." Ega. Maderri mapeddi ati ko to makkatobba mage aja matinro maneng tau. Ini, makanya katobba itu de to nawedding malampe. Iya ko katobbana Nabitta paling malampe 7 menne. Tidak ada khutbahnya Nabi lebih dari 7 menit. Ada khutbahnya Nabi cuma 4 menit. Ya metoko engka pakkatobba, Pak, neppami menne makkatobba nangka tau matinro, patinro tongeng iya tu. Memang pendek, karena disunnahkan lebih panjang sholatnya dibanding khutbahnya. Itu agamata itu luar biasa. Apa iya tu tollai majjuma engka tau malasa ko tu, engka tau matoa-matoa, nasaba makkeda Nabitta kene muissengi padilana sempajang jumae, iya ko de mulle malalengnge makkalolo ko lao majjuma. Ko de mulle makkalolo mupagaji tauwe nakka ko mulo majjuma. Itu hebatnya. Nah, iya makkoko tau biasa gara-gara maggalu de nalo majjuma. Tapi de to nakko tau Penrang. Aja tallalupa, tania galakna tae makkareso na madeceng, tania maccana tae mappikkiri mpai sogi, tania, tania to paddoangeng pasogi tauwe, tania. Aga pale, itu hanya alat bantu. Puang Allah Ta'ala pattentui. Tania galakta makkareso, aja takkeda nasaba engka jama-jamakku mpai sogi ka, de, bikene jama-jamanna te, mega tau, Pak, pada-pada buka toko, pada-pada mawale, tapi engka tama burung gareja. Engka to serra mittama, engka to tokke mittama, engka to memang wale. Pada-pada mappatettong, sideppe, tapi tidak semua diberikan rezeki oleh Allah. Aja tamasela makkeda kenre lai sappa dalle'e, malaeka'e naita bolata, naita, naisseng tokki. Allah sudah mengutus malaikat untuk membagi rezeki. Majami ko de to makkareso. Nasaba nalemma i dalle'na Puang Allah Ta'ala ko cappa'na kareso. Iya ko makkareso te ampunan dosa. Akkaresoki. Aja tonro bawang, mappale, nacecca to Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya, toli mangillau mi bawang, anu cedde Puang, anu cedde, anu cedde, ai tau kunru iya tu. Iya. Akkaresoki. Tapi tania galakta, iya nadapi wettunna apa pisau. Iya na menre na manu'e maccekkeng aja to na takkareso, iya tu nakkeda gurutta tu manu'e nita malaeka'e. Kega wettu nano manu'e, kega wettu naoni manu'e, kega wettu nenre maccekkeng. Iya ko dena nama, iya ko menre ni maccekkeng manu'e, makkeda itu sitongeng to panrita, enre tono salaini jama-jamammu. Magai, dena tu nabbarakka ko tu ko mujama mopi. Iyanatu nakkeda gurutta, hindari mencari rezeki di malam hari. Nasaba jarang tu dalle wenni yappamanareng. Tu pasenna gurutta. Tacoba-coba ni gare mite ko engka tau tuli makkareso esso wenni. Pappangoto passangking na majjama wenni. Makko tomi tu. Iya naenre masolati otona. Pattassi lettu tette 11 wenni. Napura mattarima takkancittoi masinana. Iya. Tanama-namai gare. Pappalario to wenni. Taita tigare. Kakana sororang. Jadi ada memang itu ukuran-ukuran dalam ilmu hikmah, Pak. Termasuk engka dua jama-jamanna tialladde gurutta jama. Biasa napodanga, iya ko engka gaga meko majjama na, iya dua aja lalu mujamai, anu halala. Tapi mabela tu barakka. Nomoro siddi, mabbalu wae. Air galong. Makkedai gurutta, iya tomi tu muanrewe. Iya nengka pangusaha galo, de tu gana sororeng. Yang kedua, passensong. De to tu ga madeceng. Iyami tu madeceng padangkang ajue. Ko passensong de tu gana deceng. Namo tu bolana de tu nulle pajajiwi. Padahal aju najama. Tegere. Itu dua hal yang dia, de wissengngi makkeda magi. Alasannya kemarin gurutta ketika saya tanya, iyaro passensongnge nak naunu ajue na de nasiddi mitu naunu, tuli mabbunu matteru. Padahal sesuatu itu diperintahkan untuk ditanam supaya bisa bersedekah untuk alam. Yang kedua, pabbalu wae, iyatu wae napagaratis Puang Allah Ta'ala, passidekkana Puang lokko atanna, tapi mubalui mabela tu barakka. Tu wasiatna gurutta. De taparessa-ressa moi. Ko engka pabbalu gallo sogi, podokkoro pole gallonna. Itai, kecuali es batu tidak masalah karena sudah diproses. Jadi, tapi aja mo tasoroi di pabbalu gallongnge. Makkeda kammai de natu gaga. Mesti ada pekerjaan lain yang kita lakukan. Iya. Makkeda gurutta aja na koro maddennuangeng. De tu ga musororeng nak. Nah, itu. Pak, megangi tu ongkosokna, megangi tu akkasolangenna ne mappedecenna lokko riko. Itu pesanna gurutta. Dan saya wallahu a'lam, itu pesan ulama seperti itu. Itu ilmu-ilmu hikmah, Pak, begitu. Iyanatu tomatoa riolo makkeda pemmali makko, pemmali makko, itu paddissengeng makkoro. De naweddingi pasala makkeda iyako mujame de mumadosa, tapi engka dampakna ko kehidupanmu. Makkiro. Pada mitu ko tau manre, de tu nawedding maliweng limae, Pak. Lenna ianrewe, nangka cinai mabela. Taputara iyarega tillawi ko te tabe tapampeangang. De aja tamasiri millawi. Aja naliweng limata, pakatu tau manre pada eskapatore limanna. Cenne-cenne. Pokoknya yolota tala. Dan itu sunnah Nabi memang. Makkeda to panrita, iya nangka tau manre na majjulekka limanna, na angka na anre nalangkahi, de napole dalle'na itu teko de naurusu. Iya na tannia alena murusu, de nalai dalle'na. Tapi iya kongka tau iya miokkoi yolona nala, maka ita iya tu, iya kongka agaga tauwe murusukeng. De nengka niallupai ko mabbage-bage tau. Itu barakka'na itu. Makanya kan dalam kitab-kitab hikmah itu kan banyak. Namegani nalanggar te makkokkoe. Nomor siddi natteangi mappake sope, pakaian yang robek. Itu ndak boleh. Itu menolak rezeki 40 hari. Dena memang madeceng tu te tuli mappake sope, anu pake sope. Na iya ana'ta makkokko anak muda, anak daraewe, baru sulara'na nasope uttuna. Itani gare. Padahal ini larangan, Pak. Nagi Nabitta nalena jai sendiri pakaianna. Karena dulu itu jarang pakaian. Makanya Nabi sendiri yang menjahit karena dia itu yang mau pakai. Yupi di makkokko ya tungka sope. Yang kedua, usahakangngi salaiwi jama-jamangnge ko meni labu matanna essoe. Nasaba okkoni tu tattala jingnge, di situlah penyakit muncul. Mabela tu itu barakka. Yopui di anak darata ko meni labu matanna essoe, nappa manengngi massu mappoto. Samset gere. Itu gere. Setang. Ini gere. Masa sisala memang. Iya, makanya saya sampaikan ada beberapa hal itu. Ya makanya tau panrita ko massappa-sappa dalle ko nak manu'e muaccori. Ya nenre na manu'e maccekkeng, pisau tono. Ya nano manu'e no tono. Ya natu nakala gurutta, aja musalai masigi ko pusa mopo supaya dia napusai ko dalle. Kega yaseng, iya ko mapettang mopi tanae muassu pole masigi e tu, marejji tu musappa dalle. Tapi iya ko masieppi pita-pi tanae muassu, malomo tu dalle e murusu. Inatu ampai ko pura massempajang subuh, suro monro massikkiri. Masieppi pita-pi tanae, nappa tollo galungnge, pappasae makkoto, namakapoi ka pappasa, depa najokka passempajang subuh najokka. Tapi de to nako tau penrange. Palallu dalle maneng iya tu. Nah, ini saya wasiatkan. Rasulullah sudah mengajarkan itu, Pak Bu. Onroki massikkiri, dena lao kega. Magai, iya tu usahae dua rupa, engka usaha melalui tangan bekerja, engka usaha melalui doa. Iya paddoangengnge jalur pintu langit. Iya makkaresoe melalui jalur pintu tanah. Igabungkangi dua-duanya. Akkaresoki tillau doang. Engka to tu tau, Pak, dena nakkareso, millau doammi nasaba jama-jamanna pada Pu Imang. Jama-jamanna imangnge masigi naurusu, umat dia urus. Engka doa khususna tu imangnge supaya ipaturungangi dalle. Mo de nakkareso, engka to yalengi nasaba jama-jamanna memang. Yo pudi tania imang, akkaresoki. Ya Pak Imang engka. Cukup nabaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a kalbil kasirin minal khabats." Ko pura massempajang mangaribi, suruh baca 11 kali dan sholat subuh. Tiga kali setiap selesai sholat fardu. Insya Allah, ya nangka modal liok ko tu kampong yang kena lolongang. Dena paja tu te pampeangang ya gaga. Nah, itu paddoangenna imangnge. Tapi imam ya, aja tosi naidi masyarakat e malai tau kuttui matu. Napalani Pu Imang kapang. Katu dalle, na tasakame tu membaca Waqiah. Nangka mojehe, sempajang sunat duha, patanrakang. Artinya patanraka, dua rakaci dibere selleng, aja na kurang eppa. Pak Nabitta makkada, de nakasia-sia tu te ko massempajang sunat duha mui patanraka la yase. Minimal empat rakaat. Tapi yang kesempajang sunat duha, saya sampaikan ini dari Anas bin Malik. Itu hadis marfu, langsung dari Nabi. Rasulullah mau berwasiat, sholat sunat duha di awal waktu. Yana tette 7, adduhaki. Sekarang kan waktu syuruk itu jam 5 lewat 40 menit. Itu waktu syuruk masuk. Jadi waktu duha itu sekitar jam 6 lewat 20 menit. Tamani duha. Jadi sekitar setengah 7, adduhaki dua rakaat sempajang. Dipisahkan ini. Duha dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah tabaca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah tabaca qul huwallahu ke-10. Maka di Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini di awal waktu di duha, membaca dua surah ini, membaca dua ini tadi, ayat kursi dengan Al-Ikhlas masing-masing 10 kali, maka di Nabitta, iya tu tauwe pura namasewi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda tau patasawufu e riolo, aja lalo na de mujama iya sempajangnge namo cicemmi seumur hidup. Supaya pura ko tama ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapalamo panguppuna to? Ayat kursi akka 10 raka pammulangi. Rakaat kedua, Qul Huwallahu akka 10. Dipisahkan ini, dikerjakan di awal waktu. Ko purani madduha dua rakang, tapappisauni. Tette-tette serapi matu, nappa tasambungi ko meki sambungi, atau jam 8. Jadi dua dikerjakan di awal, dipisah. Jadi ko engka pejabat, ya ta melo lo kantoro e, meni lo kantoro e, tajamani, itu bisa sampai jam 7. Tajamani ya sampai jam sunat ki jolo nappa jokka, supaya mabbarakka. Itu pejabat luar biasa, Pak. Apalagi ko ki kantorona, sebelum memulai aktivitas, sempajang sunat ki. Tapi saya wasiatkan, iya ko puraki massempajang tahajud atau sebelum sholat tahajud, assempajang sunnah istikharah ki. Setiap malam mestinya istikharah, Pak. Apalagi kalau pejabat, ini pejabat, semua orang yang butuh di yang istilahna alena handle i kebijakannya, istikharah laloki. Aja nengka pa masalata napaki massempajang sunnah istikharah. Istikharah itu dikerjakan setiap malam. Cuma narekko engka masalah marejji selesaikan, dipermantap dengan diulang dikerjakan. Mestinya itu istikharah ko patunjukna tau panrita, kerjakan di saat selesai sholat tahajud. Assempajang sunnah istikharah ki. Carana, pangolo ko Puang Allah Ta'ala, idi pitterengnga po yang terbaik yang saya harus jalani. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo ko engka mena pigau, de piga pappakedoku, apa nattoka yakini meto makkeda de, namo wurusu de to naselesai. Manrasa-rasa bamma lao ko laoka. Jadi engka memang to patunjuk nasaba Puang Allah Ta'ala pitterengngi jama-jamang. Nah, makanya biarkan Allah yang menghandle kita setiap hari. Serahkangi sepenuhnya. Aja naidi makkeda makanja kapa ko makki makanja, istikharahkan memang ni ko wenni. Iya makkeda melo ijama ko baji sesso, istikharahkan memang. Talengnga po yang terbaik, kasih kemudahan semua. Itu aja. Iya ko meloki leppa pole masalah, ini dari Syekh Al-Maliki dan para ulama-ulama waliullah itu mengajarkan. Saya sering ceramahkan juga ini. Tale lima atautta, palenna yokko wattatta sebelah kiri. Jadi tangan kanan dibawa ke perut sebelah kiri. Ibu jari agak didorong naik ke dekat jantung. Nappa ipalenna, naibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir akkatellu. Magai? Supaya ko engka urusatta, engka masalata, tauwe selesaikan. Dimudahkan semua dan tidak ada anak-anak kita yang fakir ketika orang tuanya mengamalkan itu. Tapala moto? Alam Nasrah. Ipalenna ko to pura massempajang parellu ya, sebelum massempajang sunnah. Ya ko purani doa bersama, sebelum makkedde, tapalenna i lima atautta sebelah kiri, ko wettang sebelah kiri. Kemudian baca itu Alam Nasrah tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, akkatellu. Nappaki makkedde massempajang sunnah. Ya ko engka aga-aga yoloi pak susah, insya Allah dimudahkan semua. Apalagi para pejabat yang menghadapi berbagai macam persoalan. Itu penting. Supaya selesai memang inappaki engka. Itu barakahnya. Ada-ada saja yang mengurus itu, Pak. Dimudahkan itu. Degaga tau kasiasi ko iyatu najama. Degaga wija-wijanna kasiasi ko iyatu namalkan. Itu tu barakah. Karena surah Al-Insyirah itu adalah satu surah yang memberikan diangkat derajatnya orang. Makanya tiap upau, makanya ko engka tau matoa bisa mengamalkan, orang tua santri, orang tua punya engka anakta, mahonor-honor mi kasi, ibunya mengamalkan. Kalau suami, istrinya mengamalkan. Suruh baca Alam Nasrah 100 kali dalam satu hari. Jangan kurang dari 100. Insya Allah, de nancaji anak guru tu akan terus diangkat derajatnya. Tapi aja takkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. Dibaca satu surah. Insya Allah itu akan diangkat. Makanya ibu-ibu doakan suamita. Nasaba okko to sidi nataro Puang Allah Ta'ala pintunna paddoangeng. Wanita itu sebenarnya diberikan kemudahan untuk berdoa. Iya roanewe diberikan anu kekuatan untuk bekerja. Makanya simbol wanita berdoa, simbol laki-laki berusaha. Aja tapasibalikangi. Idi tosi mangatoro. Stres lakkai. Karena doanya wanita lebih cepat diijabah. Istrinya Pak Camat hadir, doakan Pak Camat. Doakan beliau karena menghadapi berbagai macam masyarakat. Iya, engka tau makarejji yatoro, Pak. Engka tau matanre pahanna marejji yatoro, tau madodo pahanna marejji to yatoro. Tette makko. Tau de napahang liwa parejjinna yatoro. Tau matanre sikolana melo yaseng jago. Tau de gaga pahanna ipapahangi de nulle pahangi. Maka memang rejji. Pejabat itu susah. Pada mui Pak Bupati, nabangungi lalengnge makanja, manoko i tauwe, naseng siponenna aspal lalengnge, cappu manukku naleppoto. Wettunna de dibangun lalengnge, naseng maka sola lalengnge, padami lalengnge lao galungnge, maka ka protesna. De metto gaga memuaskan orang tidak bisa, Pak. Semua orang. Pada mui Pak Desa begitu juga. De gaga, pasti ada masalah. Makanya serahkan sepenuhnya kepada Allah. Istrinya kepala desa, istrinya Pak Camat, istrinya masyarakat, tillau doangengngi lakkaita. Karena tiga kali lebih cepat doata diijabah dibanding suami. Makanya ko engka lakkai macanring, tillau doangengngi. Tapi aja na doa angkat tangan, doa salat. Okkoki sempajangnge. Ko engka gaga, Bu, meki masija sempajangnge nappa millau doang. Sujud paccappurengnge onroi mangillau. Apa iyatu sempajangnge de na melalui jalur malaikat. De na melalui jalur perintah. Tapi iya ko sempajang melalui jalur Allah dengan hamba. Sisala. Pada ko engka sura, nakkomi Pak Camat ititip, nisuro tillau ko Pak Bupati. Mega tu leko-lekona. Tijo lao kantoro'na. Nappa nabawa lao ko kepala dinas. Nappa natitip, dalle moko lettui. Itu. Iya ko sempajang tidak melalui itu, langsung komunikasi hamba dengan Tuhannya. Makanya ko maccanringi lakkai, taja tillau doang, assempajang. Apa iya tu paddoangengnge kami sipi nilaporo. Iya ko maccanringi ko sattui tillau doang, depa tu nilaporo, nacata'mi malaika'e. Esso Aha, cata si malaika'e. Esso Sining nacata, mesa'ni botting lakkaita depa nilaporo. Tapahani? Iya, iya ko sempajang, iya tajama moi, langsung. Iya tajamai langsung, makanya tu nakkeda Nabitta tu sempajangnge pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung ataena Puangnge. Iya tania perantara malaika, iya tu ko malaika kami si nalaporo. Iya ko millau doangi nalaporo, ko Siningngi tillau, Salasa, Araba nacata maneng. Ina tu ampai Pak mega tu to, Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e malasa ulu to. Asa desa kada ke gaji ilaporo. Ini re. Tapi kalau sholat itu langsung. Makanya ibadah apapun pasti ada sholatnya. Musafir, ada doa musafir. Tapi kenapa ada sholat sunat musafir? Karena iya ko paddoangeng mesa rewa ni depa nilaporo. Iya ko massempajang iya tajokkai laporo toni. Tajamai laporo toni, engka yaseng istihara, engka yaseng hajat. Tapahang ya? Yang terakhir, saya wasiatkan, aja tamabela mala dasar. Ini saja yang kita ambil. Nabitta kita peringati maulidnya setiap tahun. Magi Nabitta niperingati kelahiranna? Engka ga tau iperingati kelahiranna, Pak? Orang hebat itu diperingati kematiannya. Disebut haul. Gus Dur itu diperingati kematiannya. Kiai Hasyim Asy'ari diperingati kematiannya. Ulama-ulama kita selalu kematiannya. Engka ga tau panrita mati peringati kelahiranna? Degaga. Tapi kenapa Nabi tidak diperingati kematiannya? Justru kelahiranna. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. De nengka namate Nabitta, justru dia hidup. Makanya tu ko kiringang bere sallang Nabitta, de tu to makkeda almarhum, de tu to makkeda ila ruh, tidak. Aga pe makkedaki ila hadratil Mustafa. Itu beda. Yopo ko tau mate tu makkedaki ila ruh atau ila arwahi. Napi baca Fatihah, kalau Nabitta tidak. Nabi Isa diperingati kelahirannya, memang karena dia belum mati. Karena dia hanya diangkat ke langit. Coba. Itu hebatnya Rasulullah. Makanya, tapegaiwi massalawa, Pak, Bu. Nasaba salawa e koneksi langsung. Nappani ibadah yang dua jalurnya itu cuma salawat. Ya ko massalawaki, syafaat lokko Nabitta. Ya ko massalawaki, paddoangeng addampengeng pole malaika. Ya ko massalawaki, Puang Allah Ta'ala maseki. Jadi satu-satunya ibadah yang tiga jalur, paddoangeng malaika, passalama pole Puang Allah Ta'ala, syafaat pole Nabitta. Yaitu ampai ibadah ta bagi dua mana, Pak, engka sunnah, engka wajib. Puasa wajib, engka puasa sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Syahadat wajib, engka sholawat sunnah. Zakat wajib, engka sedekah sunnah. Magi nengka sunnah? Karena sunnah lari ke syafaat, yang wajib lari ke pammase. Iya ko de tu le lolongeng pammase, ko kopi syafaat e malolongeng. Makanya aja tasalai sempajang sunnah. Aja tasalaiwi. Makanya tu ampe tomatoatta riolo ko mappassusakkai tette engka lebbinna. Makkedagai, passidekka supaya ko de ulolongengngi pammasena Puang ko pasyafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Jadi semua itu ada timbangannya, Pak. De to gaga tu tau, Pak, aja mo tamaselang. Saya itu selalu penceramah yang mungkin salah satu dari sekian banyak penceramah yang selalu mengajak orang memudahkan dalam ibadah. Aja tasussai aleta. Malomo lalengnge, Pak, yola, insyaallah. Magi wakkeda malomo, purani la yolo Nabitta millau doangengngi. Iya ko laleng kuburu natajengngi Nabitta. Sudah dia minta, ada ayat ini yang kau baca. Di padang mahsyar, Nabi menunggu kita. Di pintu surga Nabi, di dalam neraka pun Nabi menunggu kita. Berbolak-balik Rasulullah mengambil umatnya di dalam neraka. Aja tamaselang, tapi gai bawanni salawat lao ri Nabitta supaya kita bisa mendapatkan syafaat. Iyanaro taala tuli iyanaro Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko tania ro akkeda bani sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Nuru Muhammad. Ada salawat, Pak, namanya salawat istighosah. Oke, meno Pak galungnge. Iya ko meki millau doang, mudah ditembus, diijabah doanya, pakai salawat istighosah. Iya ko engka gaga mi pammulai, meki millau doang, tapake jolo iyaro. Misalna meki mappano bine atau meloki mampo atau meki maggugu, tabacai jolo iyaro sempajang sunnah hajjaki, nappa tabaca ke 33, nappaki millau doang, tillo salamakenna, nappa ipano. Bibi makkotoro ko mela pasako empangnge, ikan ataupun udang, iyaro ibaca. Salawatnya itu agak simple, tapi namanya salawat istighosah. Ini yang dibaca supaya doa itu bisa mustajabah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca 33 kali. Tapalani. Depa. La ulangi pemeng. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Baca 33 kali baru minta apa yang kita hajatkan. Insyaallah dikabulkan itu. Iya. Ko dena meturu bosie itu bisa kita pakai. Itu namanya salawat istighosah, salawat yang bisa menembus pintu langit. Tapala moto? Demo pa? Wah, makunru-kunru tonga tu sedding. Makanya, Pak, ko puraki massempajang parellu, ipatadangi lima atauwe okko sara'e. Diletakkan begini. Baru dibaca ya mubdi'u ya mu'id tujuh kali. Supaya kongka gaga yang kelima gampang yapala. Tapala niro. Deto. Awe. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.